ရခိုင်ပြည်နယ်မြောက်ဦးမြို့နယ်မှာတိုင်ပွဲတွေကြောင့်ဒေသခံ၅000ကျော်ထွက်ပြေးနေရတယ်လို့သိရပါတယ်။တိုင်ပွဲတွေဟာဇန်နဝါရီ9ရက်နေ့မနေ့ကတည်းကနေပြီးတော့စတင်လာတာဖြစ်ပြီးလက်နက်ကြီးတန်တွေကြောင့်တင်းယူရ၊ဒါအပြင်မနေ့ကဇန်နဝါရီလရှိရနေ့တည်းမှာလည်းမြောက်ဦးမြို့မှာအခြေစိုက်ထားတဲ့တခြားရွာတွေမှာလည်းတနက်တန်တွေကြားနေရတဲ့ကြောင့်ဒေသခံတွေထွက်ပြေးတင်းရှောင်နေရပါတယ်။အဲ့လ
ချောင်းသိရွာထဲမှာလက်နေကြီးကြီးချောင်းပောက်ွယ်လို့အတွက်ဒေသခံတွေထိခိုက်ဒဏ်ရာသူတွေရှိပါတယ်။ဒါအပြင်အပြန်အလှန်ပြစ်ခတ်တဲ့ခံမှုကြောင့်ရွာတွေကိုတလုံးချောင်းပောက်ွယ်တယ်လို့ဆိုပါတယ်။တပ်ဖွဲ့ကလည်းလက်နေကြီးတွေနဲ့စတိုင်ဖြစ်နေပါတယ်။သူတို့ကအေးရေရှိတဲ့ထင်းနေရာတွေကိုပြစ်နေတာပါ။တလဲစီပြစ်ချတာထင်းတယ်။မင်းကအညနေတော့ချောင်းသိရွာထဲတလုံးချောက်ွယ်ပြီး လေမြန်းလို့ထင်ရပါတယ်။တိရာရီတဲ့သတင်းကြားရတယ်လို့ဆိုပါတယ်။ဒီနေ့မနက်ပိုင်းမှာလက်နေကြီးပြခတ်မှုကြောင့်ထိခိုက်သေးဆုံးမှုတွေတော့မကြားသေးပါဘူး။တရှိချင်းမှာနှစ်ဖက်အပြန်အလှန်တိုက်ပွဲတွေတော့ဖြစ်နေတယ်လို့သိရပါတယ်။မင်းများဆက်နွန်နိုင်ခံကလည်းကြက်တိုက်လေရင်နဲ့မြောက်ဦးမြို့နယ်ထဲမှာရှိတဲ့အေးတပ်ဖွဲ့တွေရှိတယ်လို့ယူဆရတဲ့နေရာတွေကိုဘုံကျဲချတယ်လို့လည်းသိရပါတယ်။အပြန်အလှ
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ပြောပြမယ့်အကြောင်းအရာကတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ပြောပြမယ့်အကြောင်းအရာကတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာတော့မြောက်ဦးမြို့နယ်ပြည်နယ်ချောင်းသိပြမှာအပြန်အလှန်ဖြစ်ခဲ့တဲ့လက်နက်ကြီးတန်းကြောင့်ဒေသခံ၃ထံရာပြင်းထန်ရတယ်လို့သိရပါတယ်။၂၀၂၃ဒီဇင်ဘာ၂၆ရက်နေ့ကလည်းလက်နက်ကြီးကြီးကြောင်းပေါက်ကွဲမှုကြောင့်ဖျားဖို့ဒုက္ခသည်စခန်းကမြို့သူမိနဲ့ကလေးငယ်တွေပါဝင်ဒ
ကမ္ဘာ့နိုင်ငံမှာနှစ်ဖက်တိုက်ပွဲတွေကြောင့်အရတား46ဦးသေပြီးလူတရာ30ကျော်ထဲရရတယ်လို့သိရပါတယ်။အဲဒီမြန်မာတေးသန့်ရှင်အမေဒေါ်မမအေးဟာအမေရိကန်နိုင်ငံမှာကွယ်လွန်သွားရှာဖြစ်ပါတယ်။ဒေါ်မမအေးဟာဇန်နဝါရီလအမေရိကန်ဒေသဆန်တော်ချိန်ညနေ6နာရီမြန်မာဆန်တော်ချိန်ည7နာရီကိုရမနက်9နာရီကျော်ချိန်မှာအမေရိကန်နိုင်ငံအင်ဒီယားနာပြည်နယ်ဖော်ဝဲမြို့နယ်မှာကွယ်လွန်သွားပြီလို့ ဓမ္မမအေးကိုနီကပ်ပြုစုဆောင်ရှောက်တဲ့တာဖြစ်သူကပြောပါတယ်ဓမ္မမအေးဟာကွယ်လွန်ခြင်းမှာအသက်86နှစ်ရှိပြီဖြစ်ပြီးကျမ်းမာရေးချူရင်တော့6လောက်ရှိပြီလို့သိရပါတယ်ကွယ်လွန်ရမှာတော့မြမထုံနဲ့အရာမြမဖုန်းတော်ကြီးတပါးကတက်ပြောင်းဆုံးကဒါနာပြုမှာဖြစ်ပြီးဇာပလအခမ်းအနားကိုတော့အတိမပြုရသေးဘူးလို့ဆိုပါတယ်အမေဟာအိမ်မှာပဲကွယ်လွန်သွားတာပါဆေးရုံကလာသေးပါမယ်ပြီးရင်တော့ဒီကထုံးစံတိုင
atan lwin khe de thon ma yi ha tan tan mi mi ne san nya mya mya yi pyo dan turiya phwe mi mi yi mi ne phwin u de tan twin pyo dan turiya phwe mi ti ri pyo dan de ti ri ya phwe chu de shin turiya phwe de ma ti so khe ba de a ri naw ma do ma ma yi na me ne khe ti ban turiya phwe gita ma la ta chin ji turiya phwe sao u khin mi ta chin ji turiya phwe Mandley Sanya Uomo, the Chinji Turia Pumati, so get body. Tango and Gazangama, the Dambo Makazam at the Chin and Nanga Jordi, the Shinpilabi. Tango at Chosa de Gasabi of Yama Adama, let out Tony and move it down you get body. Yama Kibo, Digida, Gonsi, Musa, Poem Pibi, Gita Brida Magazine Comte when a local body. Yoshila Yakukabi, Miachuda, Duguma Chitti, Mandali, Sashi de Yoshingalima. Power deal song for the low, what you neck of Yari and Yibu body. Mount Chenya the Chenha, Doma Maya, all means on the Chen that got taste of my power gave me. Name Jogden Nui, make what go sha, Chitu Nemi, Shaw Nos Domba. A Jira and Chitune, the needle, Mount Pian Lamis, red did the Cheneha, to Maya at George Johnson Picadro. Digging a chinty, did the Chenya Pian, Pian so deep yet tension is a pure body. ລະລະຍຸຊິໄຊບິບິຊິຍຸມາໄມ້ຊີຊັນກາຕຊິນເຕັນສັດເຂດແດ່ທໍາມະມາອີ້ເຕົ້າຕາຊິນພີດຸຍາອັດຕວປ່ຽນປຽນສຍາດີແລະຕະບົງຍີ້ຊິຕີແດ່ກ້ອງຊິນແດ່ຊີຊັນຫາລູຈາຍຍາແດ່ທໍາມະຍແທນຊາແດ່ຣາດິໂອຊີຊັນຜິດວ່າແດ່ອະເມຊົງວ່າລະຫາຕະເກດກໍຊົງຊຸມຫມູ່ຈີຕະຄູລໍປ່ຽນຈິມາແດ່ດາຫາກີດາລໍກາອັດຕວຕັນໂພພັດມຍາມາບູກີດາລໍກາອັດແທງແວງກາແລ အခုတော့လက်ပြနှုတ်ဆက်သွားပါပြီလို့ခိတာလောကအတိုင်းဝန်ကလည်းစိတ်မကောင်းဝမ်းနည်းစွာပြောဆိုကြပါတယ်
ASEAN ထူးကိုယ်စားလှယ်ဟာခုရပ်ပိုင်းတွင်မြန်မာပြည်ကိုလာမှာဖြစ်ပြီးတော့တိုင်းဒေသလက်နက်ကိုင်နိုင်ငံရေးပါတီတွေနဲ့တွေ့ဆုံမယ်လို့သတင်းရသိရပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ASEAN ထူးကိုယ်စားလှယ်တဲ့ဟာခုရပ်ပိုင်းတွင်မြန်မာနိုင်ငံလာရောက်မှာဖြစ်ပြီးသူရဲ့ခီးစဉ်တွေမှာတိုင်းဒေသလက်နက်ကိုင်ဖော်တဲ့နိုင်ငံရေးပါတီတွေကတာဝန်ရှိသူတွေနဲ့တေချာတွေ့ဆုံမှုအစီအစဉ်ရှိတယ်လို့သိရပါတယ်။ ASEANလက်ချက်ဥက္ကဋ္ဌဖြစ်တဲ့လာအိုနိုင်ငံအနေနဲ့မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ ASEAN ထူးကိုယ်စားလှယ်ကိုပြီးခဲ့တဲ့ဇန်နဝါရီလ၂ရက်နေ့ကခန့်အပ်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။လကောက်ရဲ့ပထမဆုံးမြန်မာနိုင်ငံခီးစဉ်မှာလက်ရှိထိပ်ပိုင်းခေါင်းဆောင်တွေနဲ့နေပြည်တော်နဲ့ရန်ကုန်တို့မှာတရားစီတွေ့ဆုံဖို့ရှိနေပါတယ်။ဟုတ်တယ်တွေ့ဖို့ရှိပါတယ်သူကဖိတ်တာကိုNSPN စီကတဆင့်ဖိတ
Somya Yaza Lenga Tipu Paring. Lame Sanwai say anima, Nibiroma Asia two cousin at Twisamo, and as PNCA, a PL Lama Yitura, and CSDAO, Conapuevo Paytavi, Eddie Conapuetema, PNLO, DKB, KNU, KNL, PC, LD Unit, ALP2, Sunu Vatayamu Shidan, Drene Yati Yabare. Tabi Lamas and Wise Sunny Anima, Party Mabon in Jatavida, Nanga Party Mama, Tawin Shidurine, Yango Mio P. Lama Shide, Changurai Soya Poyama, Twisomo Shimari. Mimanga Saya Asia two coats at the Ha, Launanga Kula the Muga Saya, the Majipia Tawin Yubuga the Pibi, Lagong Mimanga Saya Asia two coats at Tawin Baby Japan Train, Patama Jay, Mimanga Keys and Go, Satin Get a Lepshibari. Nanga Taiwangano. Leshi Asia two cousin Lamane Patabido. Bama to Pima Mohobu told the Mulishini Bade. Did I do so soon in Hada Pibido? Leshi Chini Yamimanang Chinigo, Naya Bido, a Kakadapi Boyan Lopio Subari. Mandali Mashide, Paspo Yoma, Lu Townchi Sons Ainiabi. Leshi Chima, Nangakula Meshautamu, Long Kakani de Lutrini Yati Yabari. Pibanangenego Tokwabo, Mandali Paspo Yoma, Lu Townchi Nizin, Sons Ainiabi, Nangagulama Shoutamuma, Tatorio, Kakeni Janti Yabari, Nangagulama Yoma, Nizin Yagananda Lakami, Shaula Lakami, Layo Dancy to the Wo Sinid Jam Hobe, John the Low Dancy Kanje, Nangagulama Tatan to Medune, Tillo Medure, Quay Chanjim if you wear, Sujo, Doway Kanjino, Ludan Shiji Pilabi, Amyazuha, the Jane Dash out Halom Yajau. Poisario, which at Tinchi be lonely at John Sobari. Showan Lacana, the new Luniangazebe, Lacambare. Now, so no poisari lo sarabo, Turune Mugaye, the children Yaba Ayare, Lu Tonchi Babe. Baswell of Longam Rebu Pinide. Now, without the Dan Do Medo, a Tish Show Medo, South Tomato, Quabi Matensi Kami, a Gong Yoni Do, Melue Bulu, Pidu to Gapio Bari, Taman Tensi to the Dwell. Nangagula Melobo, the Tatolio, Kakani Bari, Poisariha, a long way go, Pesayani, Poisar, Mupi Baga Nangagula at the Lotudid, Poisariga, Mucha Chaudi, the Nantuma to the Nathan Pain Yajanti Yabari, Poisar let him have born in at the Gonsin Pilae, Pesan Pilae, Poisarale, at the Lotus or Chaudin down at the Dando in Nathan Piare. A few months I get her and alone in a loan it. Sanka Tanaga, poison, loaded, could all the loy pinned a load, did that can be to do up your body. Leshima, people talk quarry, lunge a year to her, loan me than anybody. Nangagula mesh out, Hyama, a dolly, cocaine, be lanachi, jam in it, the yabody.